Rombongan na Maranda, damay ng Tipaw, Rampo ni Tandamali, itutulong lang mapapaan na sinig, namin tamalantang talong talong. Sa 5 na 20. Rombongan na Nene Bangon, yung may panglantang numero karua sa lakasang pulomisa. Rombongan na Papa Aleni, yung may pangala Riningalo, Rampo ni Tandamali, itutulong lang mapapaan na ila, namin tamalantang numero karua sa lakasang pulomisa. Rombongan na Nene Elon, Anan Kampung Baru. Tabi, di na. Rombongan na Nene Elon, Jobro Karua, sa lakasang pulomisa. Rombongan na Nene Edato, yung may pangala Riningalo, Rampo ni Tandamali, itutulong ko papaan na ila, alamin tamalantang numero karua, sa lakasang pulomisa. Rombongan na Nene Enaila, yung may pangala Riningalo, nempatulong ko papaan na ila, alamin tamalantang numero karua, sa lakasang pulomisa. Kituli rombongan na Nene Riana, yung may pangala Riningalo, Rampo ni Tandamali, itutulong ko papaela, alamin tamalantang numero karua, sa lakasang pulomisa. Rombongan na Papa Sanda, yung may pangala Riningalo, Rampo ni Tandamali, itutulong ko papaela, lamin tamalantang numero karua, sa lakasang pulomisa. Rombongan na Papa Tasik, yung may pangala Riningalo, Rampo ni Tandamali, itutulong ko papaela. Rombongan na Papa Rindra, yung may pangala Riningalo, Rampo ni Tandamali, itutulong ko papaela. Rombongan na Papa Justin, yung mayawan, Rampo ni Tandamali, itutulong lako papaela. Minto na to lompataru katong kanan nalalantang numero karua, sa lakasang pulomisa. Nene dan na rombongan na Yohana Musu, damay papulungan, Rampo ni Tandamali, tutun lako piabong yamuto Jenny Sola Adina. Untong ko ni Aloleko na pedautos ito doon tampo bating na si Pangotong Mariona. Nakuha kitimang maabulos ang lampa kirande maaw tang kilisuan. Dinulpa ang tapada masak kimairi marudin din solanasang nadempatay itutun lako papayos ni namin tamangan ng punong kasira sa lako pitong pulo para pasaka keluarga sa matondo. Saan cari? Saan? Foto. Kaya saan eh? Contoh kalau ni kada toloro kumua yang naden apa pusadalan na lalu patongkonan. Kana di putinan mo tuparugum tasule ang kabang banwanta. Biasa kinaribat di hulong na to di tongkon ni tapamelan ko. Kasasar. Siapa yang merasa termos nasi, termos bobo, yang jangan lupa bawa KTP. Bagaimana keluarga almarhumah Mama Anuga yang
tamatiran te kalua tutun kuli rara tamatandung kalongaran. Pantaranakna Hande si Yoso di Manibaba na Lembang. Panguluan na Dutilani di may salangan kurapag na pentutuan nito. Tunatundang bali rara makambang pemay bukutan si Priali. Lamai tunduk dirinding nalo digente balimbing kaluana lepong ambulan loko tangkaurananna tanah matarik Allah pahlawan nasional tungkasangan kita lati kalebu batu lapar padangna tukulla mangka di Pelendung Saregayang Tian Palendo Tilangi Tori papasa tarambakna Tori patamuan sa debanuan Tapurung tang labangaras sangka tang lapundok palelean Belan na inang tempong panene taton naturan todolota and garden life when as long as you can see. The culture known around the world, good tradition of pure ancestors.
lagi patar mo tulungan ko na to apa neta. Oy pa benda ka te. Oy pastor te. Karag mo kung payor dito. Oy di mo kita. Oh belum boleh sebentar do ada pemaran. Oy lu na to nga. Oy kanto ang dangkal. Oy lingkungan na to nga. Oy lingkungan laman ya. Oy RW tanga penganian. RW pakai lo lombok tuyo. RT tanga penganian. RT tondo kerasik. RT pakai lo. Oy RT lombok tuyo. Oy lembang datang betul lo. Oy puskesmas ya, sangatlah utama. Bilang desa. Mana Tirta? Mana Tirta? Ayo. Oy step untuk berapa ya? Kapan bisa? Anggota negara. Kayak malalay kan lah. Nasay ko na. Pada ngantri. Oh iya, ada tinda. Durok ko ko kato hindi te. Otoridad ko. Tay kopi. Mana sa? Ya baru masuk nih. Beno tay kopi lang ko. Kaya ko kita balik televisi. Komite, memang komite. Beno tay kopi. Boleh masawa. Beno tay kopi. Mata lu tahu? Sige mo. 20. 20 na menit ka, tagal. Kau menit. Aku makan.
Belum kira televisi kayak. Iya, boy. Boy, sama naik Michelle. Nomor pertama TV. Nagdudua kapasubungan ko punuan may kasihan iti yung pamatuay ko para makambar ako katulang tangan sa lakilang barandol. Apang Hansen Alorel Bumetrigi Suestena Rapametan naman ito na kapapaan sidik Lalo bagi masanya dalam C Rumahana keluarga almarhum Nenek Lai Batu Nenek Sente Benteng Lepong Pak Purungan Rapametan naman ito na kapapaan Solaring Lamin Lalo bagi masanya Soalatan Patang Purungan Patang Purungan Rumahana sampai itu paling Batu Nenek Tika Benteng Lepong Pak Purungan Rampungitan namali itu pun ako yung haniswiling Batu Bapak Aden Lalu rokok di masaliang Sola Nenek Lai Randanan Tumanete Rampungitan namali itu pun ako Bapak Ilani Lalu rokok di masaliang Sola Lantang Patang Purungan Marua Sa Kalimantan Kasera Rumahana bati ini karong ini aku merangkul pemantau ukuran ini makan bantu tumatang dasur lampataru kita pemperanta lambang pengantin sama penantang nomor talu Rumahana hari Sulawesi batu ampunan ekarol dengan ini yang ketua berapa kita namali itu pun aku bapak Melani lambang pemperanta lambang patang puluh kedua sana Kalimantan Kasera untuk ini adalah makan bantu tumatang dasur lampataru kita pemperanta Rumahana Bapak Om tak perlu Rampung itu pun adalah muslim Bapak Aden dan terlantang patang puluh bisa saya ke patang puluh itu ini kasar rampung medan kamal itu pun ada Bapak Negara dan terlantang patang puluh bisa saya ke patang puluh tahun Rumahana Bapak Seti Pasang rampung medan kamal itu pun ada Bapak Negara dan terlantang patang puluh bisa saya ke patang puluh tahun Rumahana Bapak ini jangan ikutlah orang pemerintah namanya itu cuma Bapak Gena Rumahana Bapak Gena Bapak Gena jangan Makassar orang pemerintah namanya itu cuma Bapak Gena Rumahana Bapak Ice jangan Balikpapan orang pemerintah namanya itu cuma Bapak Gena Rumahana Bapak Asweo jangan pengalah tinggal orang pemerintah namanya itu cuma Bapak Gena Mentul na to, kami tagalantang patang puluh bisa saya ke patang puluh tahun. Jadi pun na kepapaan sidik kami tagalantang patang puluh saya ke patang puluh tahun. Rombongan na Bapak Serni, Batan, Rampung Tanda Mali, pun na kepapaan juga kami tagalantang 10 Rombongan na di Sianto Sipa Rantialo, kalau tu menjadi Rampung Tanda Mali itu pun na kepapaan selain tagalantang Rumahana keluarga Martin Tadiala dari Kalimantan Timur Rampung Tanda Mali itu atau Bapak Istri dan Tagalantang 60 bisa saya pada Kasera Rumahana terbaru dari Jakarta Rampung Tanda Mali itu pun Bapak Leni selain Tagalantang Talur Purnaman saya pada itu Rumahana keluarga Neampik yang main Makanya Rampung Tanda Mali itu Bapak Leni selain Tagalantang Talur Purnaman Rumahana keluarga Bapak Lukin Makala Rampung Tanda Mali itu keluarga Bapak Yusri dan Tagalantang Pulang Tarus Salbana Pulang Kasera Rumahana Bapak Rumahana Mama Anwar Rumah Pasal Alaman Rampung Tanda Mali itu keluarga nenek lain di Bang Papadur Kampung Pemanggalan Inaan nenek lain Rumahana Nek Cynthia Jomereko Rampung Umpamanda Putri Nek Naratan Rampung Tanda Mali itu Kumbako Nek Cynthia Rampung Tante Layu Yogyakarta Rampung Tanda Mali itu Kumbako Nek Dulu dari Tanggal 25
Rombongan Papa Alexi Semen Baribatu Rampo Mitanda Mali itu Tumako Mama Ensi Manitana Lantangan Tulungan Kasera. Rombongan keluarga almarhum Nek Rosman Tumanete Rampo Mitanda Mali itu Tumako Papa anak Eberet Papa anak Eber Lamitana Lantang 26 Masal 20 tahun. Rombongan Elmir Jumalan Telabi Rampo Matangke Suku Lamitana Lantang 2 bisa salah tahun. Rombongan Leri Solarina Jomai Makale Rampo Mitanda Mali Tutul Lako Eni Solarina Lamentara Lantar Talung Pulunan Talung Pulung itu. Rombongan Mama Epi Jomai Yogyakarta Rampo Mitanda Mali Tutul Lako Bapaknya Sidik Lakam Bantu Tumak Tangke Suku Lanok Lakon Selesai Lako Lantang Nomor Talung. Rombongan Papa Ta'abi Damai Madandan Rampo Mitanda Mali itu Tutul Lako Bapak Naila Lamenta Malantang na Papa Naila. Rombongan na Lucas Patala Jomai Makassar Rampo Mitanda Mali tutun lako Papa na Ronald Lamenta Malantang nomor 6 salako pitu. Rombongan na keluarga burung Randam Batu Rampo Mitanda Mali tutun lako Yohanes Liling Pak Papa Ajeng Lamenta Malantang patang puluh 6 salako patang puluh pitu. Rombongan Martin Borotuding Damai Randam Batu Rampo Mitanda Mali tutun lako Yohanes Liling Pak Papa Ajeng. Karena Papa Anggi Damai Talung Lipu Rampo Mitanda Mali tutun lako Yohanes Liling Pak Papa Ajeng Lamenta Malantang patang puluh 6 patang puluh pitu. Rombongan Nenek Tarang Pak Kaparan Rampo Mitanda Mali tutun lako Yohanes Liling Pak Papa Ajeng Lamenta Malantang patang puluh 6 patang puluh pitu. Rombongan Simon Tadiayu Pak Kaparan Rampo Mitanda Mali tutun lako Yohanes Liling Pak Papa Ajeng Lamenta Malantang patang puluh 6 patang puluh pitu. Rombongan Amping Sambali Menjebani Rampo Mepatu Lagu Piadiu Jemi Solarina Lamenta Malantang. Rombongan Papa Desa Iliatu Rampo Mitanda Mali tutun lako Papa Naila Lamenta Malantang 22 Nanti nanti kisah Bordiuran dan dipenuki panen di Maninowo nanti pun dinamkin namun Padoro kira dan siapa naya tega pangkungan kalau orang tega mula indah pangkungan seluruh langan lolok rauh pendaunan yang kita tak tahu kelalan satu mete Pak Guru nyanta potong kamar sambayang dan nobrak na rending pala di ruang metua lakukan pun nalalan membuang pindan sampai bulan gori-gori karena patang selasa gini nama urusan lampa kira demak awak tangkian soal yang nobrak antara masake mairi maruin dan solanasa. Anak-anak sudah makan? Sudah makan? Ya. Ando kawodi anggenna tuna turiangna to di palindona bulan lolo sukanda urena to di pobarrena Allah nene mangana sangka siyo kalamba mo punga matua daw tangana lagi silo lebarana mo potumang para rana daw
paungan. Pela bendang kandau te lakia surala tunang kandau te lempo humaran. Lau sumbung irandan di puduna tunak turiangan atau konan lau numpu idara lempo di dana lo sukandau rena sungan. Lau popindeme ka panambalang laku tongkonan na nenek mangan nasangka esungan kalanduan na todolo mga lentenan panikuan. Tabang me kayo nasa. Ya to kemarin de tadu kapan me kayo. Yan na tayo me kayo. Lampas kaloli kung may bombo na te daw kung ada ko. Hoy, lanita mo na ka! Tak na bisa diganggu bukan. Sungang pakalanduan na todolo kapuangan ta. Ya monanay tiranduk sukaran nalu lako lili nalino titanan panda di bisara lako tikun na matari allo. Koy palisunay pala. Koy sa ururate. Tongkonan na pumula tawe sungang bunga. Kaya menanai songkairan di langit tonna rapat pada nadirura tonna si salamamma motor tolina tonna silenda pasalauma motomen tau mata songkamieran di langit tibamba mienda atau pamulungan. Hei palisunai pala tawe. Hei tamatang sate. Sangkaan. Hei, palisunai pala. Tontarane tondo dilindo kau daenan di toling torlo tolino. Hei, male ulando lalan di tonda talam pada dirura ulando lalan ni aluk sanda pituna. Umma tangana tondo. Supo kinallo di pale aluk sanda pituna. Tu tonto di aluk sanda pituna lalilikna pituna matari allo. Hei, siapa suara kesesean? Tau nambo aluk sanda saratu utama tikunda matari Allah. Tau namangka di kanan aluk sanda pituna. Nerangan di aluk sanda saratu siapa matamboro lagi. Pero kau rito. Ay! Kita takut. Pero nga panupate. Tongkonan na tanga di dino esungang pakalanduan na datumuane. Hei mananay loson. Balong sanda pituna diambo lago ba wanalempo na sola panan na bisarati siyo lago pentu 2,000 anda tonto ni kualong susi di Allah to temo ni rangani alung narapasan. Hei langa panupane. Hei langa kadore. Tonggolan na pumata porolani esungang pakalanduan na datumuane. Titanang balo ditoke tirandong kesungan. Dia ini nanai unambo aluk sanda saratu usio pananda bisara likendu pananda bisara lakotikun na matari Allah. Ana tonto ana aluk tau aluk na sanda saratu ulalilina lepo ngamulan. Hoi langang panupote. Hoi langang kayote. Tongko na layung na ada tumuane sungang pagalanduan na. Buah pamoda. Hei motor dikasiri mata bubun na to dikatangka tondong turunan na. To kangurang yare na to tomare kurempasan lako abang alimong. Tomemma pena mile to matindo balian lamparan tak akan daurena. Tonto di palu kalau na susi
Bilangannya tusangala, naria tongkonan lain, narande tongkonan apa, nasala dan libu apana, natikui segala penanya. Lalu aku kita tongkonan apa? Dia butuh tongkonan. Tongkonan na puna tong masaya sunang pakalan doon na datumane. Iya moto di polong dong kila na lampada ka di sangal atau di posaw na late lambun na lalili na basetan nana. Koy, dia butuh tongkoy. Iya. Koy, tama dulang tay. Tongkonan na puna tumbe sunang pakalan doon na datumane. Iya moto pakalolo ni bato sekong tong panundo. Maka to buta lalili na basetan nana. Kinito si Salamang na to silenda pangimpi. Koy, tama dulang eh. Koy, tama suayate. Tongkonan na puha para lagi sungang pakalan doon na datumane. Kaya mo di tanang pangalatang mantirando kurra manapa. Batang-batang di kalender di tanang kurra manapa at ang tondong batang na redigente pangalatang man. Sang narin na to si Sape liliruang kaana o di surpe grita api tarbunona. Lanlili na pada nga di sangal. Hoy, tama suaya. Hoy, tama solote. Tongkonan na banturin na sungang pakalan doon na datumane. Kaya mo kung sitaran ng rante kalua lang lili na pada nga siyang nga. Ketianan di talulolo na. Daw te, rante masangka lang lili na pada nga siyang nga. Hoy, tama solo eh. Hoy, lago libu apa na te? Hoy, nakita kayo sa te. Kaya mo to digente para sa Makati tandung biyaran tongera sa te ng tokuman ang pera mila kailan itutong bagi tongkonan layo kailan iteka ikalu kuundara daw tongkonan layo. Tong penanday bandana na parata kaya ito lapalututong matapos sa abalatan na tamapan ng isang alay. Hoy! Oh, marami lang naman din eh! To, si Taler na tampo kalua na pa naman ibengkeling. Hindi ka naman dito na. To, di pa unong na pa naman ibasaya din na eh. Po, parang yung kamino. Marinig eh. Hoy, kulo-kulo lagi lang di teman eh! To, mamulololo ko kasi kasal ito matang tangkilis o ko panda di pamulol sa naman na puturangin na. Pada ngalan di tengang, hindi na pa naman ibasaya din na. Hoy, kulo-kulo lang. Hoy, para sa ito lang ni Sinarle, ito tidak na sa pulo-pulo po ana. Tidak na niya lumani ka mata sa kalalili na padang. Di ka lambunan, lan padang ni silanan eh. Hoy! Hoy, para padang lagi ka naman, hoy! Palisun na eh! Hoy, kanila lang minun eh! Hoy, mga liruin na eh! Hoy, talayang lang di mo kayo eh! Nagkomiti kabel daw kami nonton na. Bumawa mo lang dito na tiyan, yan mo wala mo waran na pa naman ibengkele. Garo po ka di matiman na pa naman ibasya din eh! Bumawa mo sa ko eh! Di masabu. Sila kanina wala nila eh! Yan mo to si Taranak. Halong sa tapitong alam may tongkonan panupuan tuna turiang na tanga dilino eh. Di utong di palo kalugo na di kusangka-sangkaan na. Haraan na pa wapito laliliin na pa dengan di. Ilay kong mambilan. Hoy! Palisun na ipala eh. Kung mabungalan di makale! Tote koro-kolon na matong natitan na mupali masikakan na tong natiran na mupasikakan na lili na pa ng ulan di makale. Kung na! Titanam mo! Parang titanang talo, tirando mo tondo, tirindo batu-patoko. May wali imira kay parang di madandan nung tambay parang siya pong karosi
kumua anna lempan rombongan nakasimpo di tangan ya palebas sekakanna mana di makale kaya babung ala di makale bayari na titanda masikakanna to kami tada rin ke managan kaya patitinggalan di kalone o si kampi ali manu kabatasan ni orang dari matampuna mulai pemambulan kaya pokoknya ngode sa di patitinggalan tan saungan muane mata sagna padang diulu salwe per dire workul salwe Ono tunel lo. ati programa atau tunan nang mate ku bulan yang baba na kay bangi pa sa de kanda kare pa sa puso bagi ku ko ni pa so di batalo lang ni pa pa ka mo mo na ni ka ko ko para sa wala ni mana na ka ko wala ni ala ni pa na bola ni na pa Ya. Amin, bola ni pa